Langhin Havar Amei pen rong asar atum aphan panongsi arnisi abaha Karbi customary law ateng pen kopi koson keklem kedamsi akenangsot mate bisar kindar aron haihui aputhak seke mate chethan chimum amei kedengpon. Patumi arni phai 16 arni anerlo porphai 12 apor malom pen Langhin constituency keparlo Lunse Terang arong along kedo Tharve Abi LP School along arnisi apharman bisar kindar aron aputhak seke kachipipon pedo. Bangso amei along Karbi Anglong Rong Asar Amei Langhin Havar Ameiphu Bidya Sing Ingti pensi mei charipon. Lapente Karbi Lammet Amei Jaipong aro kongchunbang pensi alohi kapachini apor enponlo. Bangso amei along manpeng pen KARAA East Karbi Anglong bidisar Ratul Teron, Advocate Dhonison Lekthe, Advocate Salvation Timung, Advocate Jiwan Bey, KARAA East Karbi Anglong Ameiphu Harsing Ronghang, Lumbajong Havar Amei kongchunbang Mensing Bongrung, Jaipong Sports Association Ameiphu Longsing Hanse, Langhin Havar Amei kongchunbang Amol Ingti anparta ongdung manpeng kedo alohi lapen rong asar atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso amei along kopi athepi pensi bangso ajai me kedengpon nangkok ma pu aputhak chunbang Amol Ingti pensi klardak pen lamthe jaipon. Bangso amei along Advocate Dhonison Lekthe ahin pen kaningjepon ateke Karbi customary law lake ilitum ajakong mate rong asar atum ajakong. Labangso ajakong ke rong rup alam ke lamphong jongsi dokok le pute labangso ajakong kedo pensi rong asar atum bisar kindar ke unpon ajakong lo. Lapente bangso Village Council along abang ke akethe tan tan alam ke abang ke ingsaipon un-e bonta-me rong ajo kopine ason kechonghu mate kachether chehap dokok le pute lahaihui abang ke ahokpet ingsaipon pen adai areng sitame hangpon un puta Advocate Jiwan Bey pachiniponthu. Itum Karbi mate Inglong aso atum aphan labangso ale pu abang ke lalo. Labangso itum Village Council along, Village Court lapen Subordinate Court lapen District Council Court labangso padopon ke ilitum a-customary law, ilitum sopirthe along Karbi nangplanglo pen, iphusar phisar ahut pen, kosonsi ilitum nim rokom pen chenglok, ilitum jutang jubat pen chenglok, bisar kindar pen chenglok, ilam iki pen chenglok, pindeng sumpot pen chenglok, lapen ilitum ilongle philang, kosonsi ilitum kachelang nangma, kecheraikom nangma pu labangso kepangtang kepathirthuji aphansi labangso Village Council kebiponlo lapen ilitum labangso customary law abang ke ilitum pangtangponlo. Bangso amei along Karbi customary law aron adang pen kosonsi kangsaipon nangjima lapente kopu anangdengsi kangsaipon un pen puthot kopi kosonsi keklem kedam mejima pu haihui chethan chimumpon pen mei ingsamjin pen chunponlo. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.